Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi farmakologi kita hari ini adalah tentang beberapa contoh obat batuk yang beredar di pasaran, dan ini sangat laku biasanya di pasaran itu. Jadi kalian harus tahu. Pertama adalah Benadryl DMP ya. DMP ini biasanya ibu kemarin bilang biasanya untuk batuk kering. Ya, kandungannya pastinya ada dextromethorphan. Ya, DMP namanya dari situ ya. Sebagai antitusif yaitu untuk obat batuk kering. Phenylephrine buat dekongestan, diphenhydramine buat alergi. Jadi di sini ya indikasinya untuk orang-orang yang kena batuknya batuk kering dan alergi. Mengurangi batuk yang parah, membandel, serta gangguan pernapasan disebabkan oleh pilek, alergi, dan bronkitis. Kontraindikasinya pada pasien yang gangguan fungsi hati atau ginjal tidak boleh minum obat ini. Efek sampingnya mengantuk, pusing, kering, gangguan pencernaan. Dosisnya 3-4 kali, 1-2 sendok teh. Berikutnya adalah laserin. Laserin juga termasuk obat yang paling banyak dipakai di masyarakat ya, karena dia herbal terkenalnya. Laserin merupakan obat herbal yang membantu meredakan masuk angin, muntah, sakit perut, membantu melegakan tenggorokan. Karena kalau diminum emang terasa hangat di tubuh, di leher atau di tenggorokan ya. Ke tubuh juga sama, jadi bisa mengobati atau mencegah masuk anginnya dari situ. Inilah komposisinya ada cengkeh, euphorbia, daun sirih, daun kardamon, menta ferensis, daun hibiscus, daun naga, dan lain-lainnya. Dosisnya 3 kali sehari, 1-2 sendok makan. Anak 3 kali sehari, 1-2 sendok ya. Bayi 2 kali setengah sendok teh ya. Sendok makan itu 15 ml, sendok teh itu 5 ml. Aturan pakainya berikan sudah makan. Kemasannya biasanya 60 ml, ada yang 30 ml juga ada ya. Kontraindikasinya atau hipersensitif, penderita obstruksi usus, penderita yang harus menghindari konstipasi ya. Perhatiannya atau tidak penyimpanannya di tempat yang sejuk, jauhkan dari jangkauan anak-anak. Segmentasinya ke obat herbal ya, pabriknya Bayer. Berikutnya adalah Vicks Formula 44 ya. Ini juga sama untuk batuk kering karena ada dextromethorphan ya. Doxylamine adalah untuk batuk kering juga, dan untuk alerginya juga. Batuk yang tidak indikasinya batuk yang tidak berdahak atau menimbulkan rasa sakit. Kontraindikasinya tidak boleh diberikan pada penderita yang hipersensitif terhadap obat ini. Efek sampingnya kantuk ya, mengantuk, mual, pusing, dan konstipasi, gangguan konstipasi. Konstipasi masalah dengan bagian pencernaan ya, konstipasi itu. Aturan pakainya 12 tahun ke atas, 1 sendok takar 3 kali sehari. Anak-anak 6-11 setengah sendok takar, atau digunakan dengan sesuai petunjuk dokter. 1 sendok takar 5 ml ya di sini. Wood expectorant, kandungannya bromhexin ya, ada sama guaifenesin, dua-duanya expectorant ya. Jadi biasanya kalau untuk batuk expectorant biasanya emang ada tulisannya, wood expectorant, Benadryl expectorant, seperti itu ya. Jadi ini meredakan gejala batuk produktif atau dibilang juga batuk basah atau batuk berdahak ya. Kontraindikasinya ulkus ya, gastrointestinal, GI itu gastrointestinal ya. Jadi di usus, gangguan pencernaan terutama di usus. Hamil ya, tidak boleh minum obat ini pada saat hamil. Kalau hamil lebih baik pada yang herbal seperti laserin ya. Menyusui juga sama, tidak boleh minum obat ini. Efek sampingnya gangguan pencernaan. Dosisnya anak-anak lebih dari 12 tahun sehari 3 kali 10 ml, anak-anak 6-12 sehari ya, 3 kali 5 ml. Oke. Berikutnya adalah OBH Kombi ya. OBH Kombi digunakan untuk meredakan batuk disertai gejala flu. Karena ada Kombi Plus. Kalau OBH biasanya tidak ada tambahannya, biasanya untuk batuk berdahak. Karena sih ada plus ya,
Jadi kategorinya batuk dan flu ya. Ada suku OBH juga, tambahannya ada ephedrine, chlorpheniramine buat alergi gitu ya. Jadi batuk berdahak tapi disertai dengan pilek biasanya bisa menggunakan OBH Kombi Plus. Tapi kalau OBH tidak ada plusnya, hanya OBH saja, biasanya itu hanya untuk obat batuk berdahak saja. Aturan pakainya sesudah makan dewasa di atas 12 tahun 3 kali sehari 3 sendok takar. Biasanya kalau buat anak ada lagi OBH Kombi anak, beda gitu ya ininya ya. Jadi dosisnya lebih rendah dan biasanya ada rasa-rasanya dan nggak terlalu panas di tenggorokan atau terlalu pedas gitu kalau anak-anak. Oke. Selanjutnya adalah Codipron ya. Ini adalah obat batuk golongan narkotik yang tentu saja masih banyak dipakai di apotek ya, untuk meredakan batuk yang bisa disertai oleh alergi dan infeksi ya. Codipron juga mengandung phenyltolaksamin ya, meredakan batuk juga, hanya mengatasi gejala batuk tapi tidak mengobati penyebabnya, gejalanya saja. Codipron ada dua, yaitu dalam bentuk kapsul dan bentuk sirup ya. Kalau yang kapsul 30 mg 10 mg, yang sirup ada 5, tergantung ada 11,11 kodein anhidrat dan 3,67 mg phenyltolaksamin. Berikutnya adalah ini adalah gabungan antara antitusif dan ekspektoran. Sini ada Codipron cum ekspektoran. Jadi ada dua ya, jangan salah ambil. Codipron itu ada dua, Codipron biasa berarti tidak ada cum ekspektorannya. Yang kedua adalah Codipron cum ekspektoran, berarti dia ada tambahannya guaifenesin. Kalau Codipron biasa tidak pakai guaifenesin, makanya batuk kering. Karena ini berdahak ditambah guaifenesin. Oke, selanjutnya adalah dosisnya ya. Untuk Codipron ini bisa untuk dewasa, tergantung apa umur, apa jenis obatnya, apa bentuk sediaannya, apa disesuaikan. Terus jangan melebihi dosis, apalagi ini adalah obat narkotik. Oke, ada yang mau ditanyakan nanti boleh ya. Berikutnya adalah contoh pemilihan obat, hanya batuk kering. Obatnya apa sih? Dextromethorphan, Noscafin. Sedangkan yang ekspektoran berdahak, contoh obatnya biasanya obat-obat generik yang mengandung bromhexin, GG, Ambroxol, karbosistein, dan amonium kloridum. Akibat alergi disertai dengan hidung meler, ya biasanya obatnya adalah antihistamin. Misalnya apa? Difenhidramin ya, chlorpheniramine, doxilamine, pheniramin, dan tripholidin. Disertai dengan napas tidak lega, atau hidung tersumbat yang mampet, biasanya tambahkan phenylpropanolamin, ephedrine, pseudoephedrine, ethylephedrine, dan phenylephrine. Itu ya. Jadi kalau kalian ketemu obat ada tambahannya pseudoephedrine, ephedrine, biasanya itu untuk melegakan pernapasan juga. Oke, sampai sekian aja materi untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.